Hello, moi ase Moamla, amnange luina nes Nagamese News. Nagaland te COVID-19 second wave thakia homoi State High Power Committee pra COVID situation saina lockdown measures aro guidelines review kurina educational institute, religious places, sport activities aro mass gathering khan sob 100% capacity operate kurile allow kuri dina bishi bhag to puila normal life nishina ja dikhi paishe. Hoilebi inter district bus services, taxi services, auto rickshaws khan opor 50% occupancy hi pukhiwole guidelines dia nimite, itya bi taxi drivers khan tu guideline hisab te jai ase, double fares charge kurina. Kintu public khan etu taxi fare opor te dikdar pa jani paishe. Aiwi etu laga detail reporter Adona logote sabo. Committee para, they have already given a directive. Driver khan tu tahan negative report tu dibo lage koa ase. Aro vaccination laga tu certificate khan etu khan dibole laga ki ki koa kena ase. Directive tu already dise. Hoile bi check kure nokure etu ase. Ami bi layman ekta hoi kene kitiba Kohima tu jai. Ekbar bi check kura la bi ami najane. Eneka ase. Etu karne itya kobole mon thaka toh, let's come to practical. Na, practical te itya kotha kobo. Passenger khan, kiman passenger khan, ami khan la passenger khan toh Nagaland te population more than half of the populations are, takhan toh eneka taxi khan he avail kure. Private vehicle thaka manu toh komti ase. Toh itya passengers khan takhan 50% karne fare tu olop uthi kena ase. Hoile bi taxi ke ekla ke maintain kura ase na market te bi maintain kura ase? Etu ekta question ase aru etu bhabna kuribo la bi ekta ase. Market te tu khushi khushi berabo. Private vehicle khan phota phota passenger khan berabo. Family sob berabo, ena ase. Hoile bi kun passenger khan taxi avail kuribo, auto laga facility avail kuribo, tahan tu burden tu extra hoi, kile mane fare tu olop extra dibo lagi jai. Tahan manu komti bukhibole laga koi kena ase. Aru etu hisab te fare bi uthai di kena ase. Etu karne etu tu ami bhabna hisab te tu, ami khan la office bhabna hisab te tu, it is not practical and we strongly appeal to the government to reconsider. Bhabna kuribo lage, ekta practical ground para bhabna kuribo lage. Ami khan passenger khan bishi dukh pai ase, complain bi ami khan office te bi bishi ahi ase. Alag alag auto, especially students khan, aro layman manu khan bi bishi ase, tahan bi ami khan office ke appeal kure. Te ami khan tu fare khan extra extra ena de, aro phota phota jai ase. Ami khan kitaba phota jai, hoile bi fare tu 50% hisab te laga ami khan di thake. Aro tahan etu hisab te ami khan bi, ami khan ke charge kure. Etu ase, etu karne etu strongly check kuribi. Ena hoine fare bi olop komti kurise koile tu bhal. Ena hoine phota phota bharai dibi, eku nohoi. Moi la hisab te tu government ki kuri ase, etu bhal karne kam kuri ase. Hoile bi ekta side ekla kuri thaki na, ekta side te nokura bi, etu bi bhabna kuribo lage na ekta na. Moi government, Nagaland government te hudibo mon jai ase, etu taxi khan toh hodai etu negative report loina ahibo koa toh etu government khan para etu check kore na nokore? Hodai taxi drivers khan aro passengers khan toh 50% koa la toh etu 50% hodai check kore na nokore, etu hudibo mon jai ase. And then Dimapur hoile bi moikhan auto te 50% hi berabo koa la toh etu SOP toh maintain kore na nokore, apni khan etu ekbar check kuri dile bishi bhal hobo. Yate maintain kiman kuri thakile market te ahi kene toh eke logot jama kuri bohe. Etu ase. Tunde government bi ekbar toh etu laga real situation tu ki happen hoi ase, etu bhal para sai kena reconsider kurile toh bishi khushi pabo. Etu ase, ami khan ase pra. Taxi khan ke etu 50% capacity lagai dina double rate loa opor te bishi dikdar pai ase. To etu opor te apni la opinion etu ki ase, etu koi dibo. Moi la hisab te tu SOP etia tu maintain kuri, age para kuri thakise, hoile bi tu etia tu sob khuli ase, bishi tu school, colleges khan bi khuli ja ase. To taxi khan bi to tahan la SOP tu etia tu tahan bi passenger tu agi te bukhai na bukhi ase kobo gole tu four, five passengers. So tahan laga fare tu etia tu down kurile bhal. Moi la hisab te like it was, it's 600, it's bishi hoi jai. To public to bishi tate to dukh ase etu la kisa te to. To etu karne moi la hisab te etia tu government para ekta side te bi nohoi na etu ephale school phale nohole ba alag town khan bi sob khuli ase. Tate la hisab te hoina tu taxi khan te bi sai dile bhal government khan ba. To fare tu ekta rate bhal, reasonable fare ekta banai dile bhal. Moi laga bhabana tu etia tu passenger tu full dile bi bhal hi ase. Kile koile social distance maintain eku nai hoise ajikali tu. Etu karne etia tu passenger tu poila nishina full full bukile bhal ase. Etu public karne bhal. Poisa bi safe. Passenger khan aro taxi driver khan bi labh. Etu tu government ke, government pra sai dile bhal. Like, according my opinion, etu toh sob institute khan saishe koile bi sob tita toh khuli jai ase. Aro moikhan market te saile bi public khan bi bishi bhag toh SOP khan follow nokuri na ase, mask wear nokuri na ase. Aro etu caterings toh etia almost 100% hoi jaise. Toh etu sob sai kena ahishe koile toh, I think, like, taxi khan bi etia toh 100% kuri kena, tahan etu fares, auto etu taxi fares khan toh olop decrease kuri dile bhal hobo, normal kuri dile. Kile mane, we don't blame to the drivers also. Kile moikhan petrol la price khan saishe koile, it is too high toh uthi kena ase. Toh etu te, I think, government workout kuribo lage. To etia moikhan passengers aro public khan laga opinion, takhan ki bhabi ase, etu la opor moikhan jani paise. To etu specially yate passengers khan etu ground reality, etu practically saise koile market place nohoile bi etu mass gathering khan sob 100% hoina ase. Hoile bi takhan la concern ekta takhan janai dia tu etu taxi te 50% capacity lagai na double fare chula la opor te takhan etu ekta dorkar takhan la grievances ekta janai dia ase. To etu public khan hoile bi aro passengers khan bi etu government ke appeal kuri ase ki etu para tak tu etu taxi khan te bi 100% kuri di kena etu fare hoile bi normal price te kuri dibole, kuri dile bhal hobo koina etu passengers aro public khan la grievances ki bi moikhan jani paise. Etu ase aji laga report. Moi Adonai Hare with camera person Keto Lano, Hornbill TV, Dimapur.